Mae gennym Undeb Myfyrwyr yn grŵp Llanrillo Menai, sydd wedi ennill gwobrau am gefnogi ein myfyrwyr ni. Mae'r Undeb Myfyrwyr ar gael ar bob coleg, sy'n cynnwys Coleg Llanrillo, Coleg Menai, Coleg Meirion Dwyfor a Glyn Llifon. Mae gan bob un o'n colega lywydd etholedig Undeb y Myfyrwyr ar gyfer myfyrwyr addysg bellach ac addysg uwch, sydd wedi ethol yn lywydd coleg i gynrychioli barn y myfyrwyr ac yn mynychu cyfarfodydd pwysig gyda'r bwrdd o lywodraethwyr. Mae llais dysgwyr yn wirioneddol bwysig yn ein colega. Mae'r cynrychiolwyr dosbarth yn cael cyfle i gwrdd â'r phennaeth 3 gwaith y flwyddyn i drafod yr hyn sy'n mynd yn dda a'r hyn y gallam ei wneud yn well fel coleg. Mae'n cynrychiolwyr dosbarth yn mynychu cynhadlaeth Undeb Myfyrwyr yn flynyddol, sy'n rhoi cyfle iddynt gwrdd â cynrychiolwyr o'r holl golega grŵp Llanrillo Menai a chodi faterion pwysig y mae myfyrwyr ni yn angerddol amdanynt, fel yr amgylchedd. Mae'n Undeb Myfyrwyr yn cefnogi dilyniad y calendr cyfoethogi grŵp Llanrillo Menai a greu i wella profiadau myfyrwyr sy'n astudio yn y coleg. Adolygu'r y calendr hwn yn flynyddol gyda chefnogaeth yr Undeb Myfyrwyr. Mae Undeb Myfyrwyr yn trefnu digwyddiadau gwerthfawr a difyr drwy gydol y flwyddyn fel rhan o'r calendr cyfoethogi hwnnw, sy'n cynnwys wythnos wirfoddoli, dathlu wythnos amrywiaeth a chynhwysiant ac yr amgylchedd. Cadwch mewn cysylltiad â'n Undeb Myfyrwyr trwy ein cyfryngau cymdeithasol, sef TikTok, Facebook, Twitter ac Instagram drwy ddilyn @SUGLLM.